Welcome back to another lesson. My name is Obele Bara Parker. Eyaminapo wapete zimpiti gbosa. Ngwanụ, yewa Baịbụl finji. Hello, my people. It's good to be back again with another lesson. My name is Abobele Barapaka. Let's take a look now at the names of birds. Ẹyẹ ibiaminapo ngbadawoyema ana efeni eremai. Eyere sa tams ngeri. Bald eagle, Ala igo bat, poku big heron, pambabusoka canary, keneri cock or rooster, owei ogboko cormorant, obilengo crane bird, okeololo crow, orufeni dove, okwukwu duck, bekeni ogboko eagle, igo egret, penabo flamingo, ịgbani ere feni guinea fowl, piri ogboko seagull, ogiogio hawk or falcon, agankwo hen, ịrọrọ ogboko heron, ogbolo hummingbird, gbụlọ periperi kingfisher, akịama kite, ikule kiwi, bepe obigbolo lark, ogolo nightingale bird, pụkọbele feni ostrich, ọjụ feni owl, ikpiki kpiki parrot, ọkọlọbe peacock, ogunufeni penguin, finfinka feni pigeon, elesika raven, ogborigbo scissors tail, tumolaga seagull, kiara skylark, soso sekima snipe, ekpekpe sparrow, chirinwa Stella's sea eagle, ogbolilo swallow bird, tebe pelefeni turkey, kobiriko vulture, edele anikanika ọdele weaver bird, loplo feniba woodpecker. arụ kara. That brings us to the end of the lesson on birds. Thanks for being there. Mianga ane na feni orema be dawemi kulma ye miabaka. Amali Jose.